အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ for YouTube channel အနေနဲ့ပြန်ပြီးကြိုးလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီတစ်ခါတော့7လာတဲ့ Android game တစ်ခုနဲ့ထပ်ပြီးမိတ်ဆက်ပေးချင်ပါတယ်ဒီ game ရဲ့အမျိုးအစားတော့ဒါ storytelling အမျိုးအစားပဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ game ရဲ့အကြောင်းအရာကတော့ကိုကဒီအခန်းထဲမှာပိတ်မိနေရနေဟိုထွက်ပြေးရမယ်blind တယောက်အနေနဲ့ဒါ character ကိုယ့်ရဲ့ character အဲ့ဒါပေါ့နော်ဒီထွက်ပြေးဒီအခန်းထဲမှာပိတ်မိနေရနေထွက်ပြေးရမယ် blind တယောက်နေရနေကိုယ်ဆော့အောင်ပါအဲ့တော့ထွက်ပြေးရတယ်ဆိုပေမဲ့ဒီအရင်အနောက်ကအသေးအတန်လိုက်ပြီးတော့အပြင်းထန်ထွက်ပြေးရတာမျိုးမဟုတ်ဘူးဒီအကုန်လုံးကလည်းဒီအခြားအဖမ်းခံထားတဲ့လူတွေကဟိုသူတို့ထွက်ပြေးဖို့အလုပ်ရှုပ်နေတဲ့အချိန်မှာကိုကလည်းထွက်ပြေးရတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဆိုတော့အသေးအတန်ထွက်ပြေးရတဲ့ဂိမ်းမျိုးတော့မဟုတ်ဘူးအပြင်းထန်ဆော့ရတဲ့ဂိမ်းမျိုးလည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဂိမ်းရဲ့ link နဲ့ description မှာကျွန်တော်ချထားပေးပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်မစခင်မှာထုံးစံတိုင်းပဲ for YouTube channel ကို subscribe မလုပ်ရသေးရင်လုပ်ထားဖို့နဲ့ Facebook page မှာလည်း like and follow လုပ်ထားစေချင်ပါတယ်အဲ့ဒါမှသာကျွန်တော်တို့ for you ကတင်ဆက်ပေးနေတဲ့ဒီပညာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာမှန်သမျှကိုအချိန်နဲ့တပြေးညီသိရှိနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အခု screen recorder နဲ့ဖမ်းနေရဆိုပေမဲ့ game နဲ့ရောက်ရင်ဘာရုံမှမြင်ရမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီဟိုပါပေါ့ game က audio game မျိုးစားဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်အဲဒါကြောင့်အထဲမှာတော့ဘာပုံမှတွေ့ရမှာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့တော့ဒီ Blindscape ဆိုတဲ့ game လေးပေါ့နော်အဲကျွန်တော်ဒီ game နဲ့ဝင်လိုက်မယ်အထဲကိုရောက်ရင်အထဲကိုရောက်ပြီဆိုရင် landscape mode နဲ့ကန်ရမယ်ပြီးတော့ screen reader ပိတ်ထားရမယ်ပေါ့နော် landscape Blindscape disable speech feedback Art has no end but its own perfection. Plato, as quoted in the Citizen's Manual, 3rd edition. The punishment fits the crime. The tribunal's words play over and over in my head. There are no other sounds that can drown them out. I've been stuck in this tiny apartment for months. No more job. No more personal accountability meetings. Just the rattle of the radiator and the ticking of a clock that I can't even see. Punishment fits the crime. And so they burned out my eyes. And no matter how bad it gets, I can't even cry about it. The procedure fused my tear ducts. I need to get out of this room. I need to get out of this city. I refuse to wait until I wither away. They've taken almost everything from me. But I still have control over one thing. When and how it ends. But first, I need to leave my room. I'm standing in front of the door, but I still need to find the doorknob. အဲ့တော့အခုကဒီသူပြောတာတော့ကျွန်တော်အရှိရပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပါပဲဒါဒီအခန်းထဲမှာပိတ်မိနေတယ်သူ့ကိုblind ဖြစ်အောင်လုပ်လိုက်ကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အခုကကျွန်တော်ကဒီတကားအရှိကိုရောက်နေပြီအဲ့တော့တကားဖို့ကိုလိုက်ရှာရမှာပေါ့နော် Nope. Ouch. Nope. Ow. အဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်အောင်လဲဆိုတော့ဒီ screen ရဲ့အောက်ဘက်ကို landscape mode နဲ့ကင်ထားပြီးတော့ screen ရဲ့အောက်ဘက်ကိုလက်နဲ့တွန်းရမှာပေါ့နော်ဒီ screen ရဲ့ညာဘက်3ကြိုးတချို့လောက်မှာရှိရပေါ့နော်ဒီ volume key တွေရှိတဲ့နေရာလောက်မှာ Nope. Not that. Nope. အဲ့တော့သူကနေရာမမှန်အောင်ဆိုရင်အဲ့လိုအတန်မျိုးလေးអော်တယ်ပေါ့နော် Not that.
I never thought I'd see the day where opening a door constituted a major victory. Not for someone who was the lead architect on the new government complex, which included the courthouse where they sentenced me. It hardly felt like mine. It could have been beautiful and monumental. The commission rejected every good idea I had. And here's the outer door. အဲ့တော့အခုနောက်ထပ်တကားတစ်ခုကိုဖွင့်ရမှာเนาะခုနနီးအတိုင်းပဲလောက်ရမယ်ဒီမှာကတော့အဓိကကလမ်းလျှောက်တဲ့နေရာကြီးဆိုရင်ဘယ်ဘက်ကိုလမ်းလျှောက်ခြင်း screen ဘယ်ဘက်ကိုဖိညာဘက်ကိုလမ်းလျှောက်ခြင်း screen ညာဘက်ကိုဖိအဲ့လိုမျိုးသွားရမယ်ပေါ့နော်ငကြက်နဲ့ကစားရင်တော့အကောင်းဆုံးပေါ့ဘာလို့ဆိုတချို့အတန်တွေရှိတဲ့နေရာကိုသွားရတဲ့အခါကျရင်ငကြက်လိုတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ game ကိုမှတ်မိနေရဆိုရင်တော့တိတ်ပြဿနာမရှိပါဘူးပြီးတော့ game ကလည်း10 minutes စာလောက်ပဲဆိုတော့အရင်လည်းမရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အခုတကားကိုခုနနီးအတိုင်းပဲတော်ပြီးဖွင့်လိုက်မယ် Nope. Ouch. Not that. Ow. Ow. ဒါနေရာမမှန်သေးလို့ပေါ့နော် Nope. Ow. Not that. Okay It's a short walk to the perimeter of our precinct. Beyond that is the old city. Nothing but decaying buildings and the rusted bones of ancient cars. I just hope no one is following me. The tribunal never figured out how I got out of the precinct in the first place. They offered to let me keep one eye if I told them. I lied and said I found the forbidden art under a board in my apartment. They didn't believe me, so they took both eyes. The way under the wall is right here. I just have to lift up the access hatch to the old subway system and climb down. အဲ့တော့ဒီမှာကအခုကဒီမြေအောက်လမ်းကနေသွားမှာเนาะအဲ့တော့အခုဒီမြေအောက်တကားကိုကျွန်တော်တို့ကဖွင့်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ဖွင့်ဖို့ကဒီလက်နဲ့ screen ရဲ့ညာဘက်ဘယ်ဘက်ကိုဆွဲပြီးသွားမှာเนาะဆွဲရဆိုတဲ့နေရာမှာလည်းအဆုံးထိမဆွဲရင်တကားမပွင့်ဘူးပေါ့နော်ဥမာခုကျွန်တော်အဆုံးထိမဆွဲပဲလုပ်ပြမှာပေါ့နော် That's not it. Nothing there. That's not it. နေရာမမှန်သေးလို့ပေါ့နော်ခုကျွန်တော်ဆွဲပြီးပြန်လွှတ်လိုက်မယ်ဒါမပွင့်သေးဘူးပေါ့နော်ပုံမှန်ကျွန်တော်တို့ဒီအပြင်မှာတကားကိုနည်းနည်းလေးပဲဖွင့်ပြီးပြန်လွှတ်လိုက်ရင်သူကသူပိတ်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးပဲပေါ့နော်အဆုံးထိလက်နဲ့ screen ရဲ့ညာဘက်ကနေအပေါ်ဆွဲတင်သွားမှာပေါ့နော်ညာဘက်ကိုဆွဲပြီးအပေါ်ဆွဲတင်သွား sorry ဘယ်ဘက်ကိုဆွဲပြီးအပေါ်ဆွဲတင်အောင်ပေါ့နော်ဆွဲတင်လိုက်မယ် It was all because of some stupid movie posters. I've never even seen a movie, or read a novel, or heard a song. I loved those posters. I could sit for hours just imagining the story each one might have represented. I never would have gone out there. I never would have found the posters if it hadn't been for her. They took her away. It wasn't just her that killed that morning. They also killed me, the person I was when we were together. The secret language that we created, that any two people create when they're so close, it was orphaned, left with only a single native speaker. And the empty shell they left behind no longer cared about the risk of sneaking into the old city, where we'd always talked about going together. I must be under where the wall is now. They make a show of guarding it, but no one really cares. Most people are too busy with their jobs to try to get out. Besides, they've all been told that the stuff out there is what destroyed the old world. And as far as I can tell, they're right, it did. I'm not sure I care anymore. The tunnel that leads out is on the other side of the empty station. I used to have a flashlight, but that wouldn't do too much good for me now. There's a pipe that's always leaking right above it. I guess I'll just have to walk towards the dripping sound. အဲ့တော့အခုသူတွိုင်းနဲ့ဒီ
ဒီရေပိုက်ရေတန်လေးကြားမယ်ထင်တယ်ပေါ့နော်ရေကျနေတဲ့အတန်လေးပေါ့နော်အဲ့ဒီအတန်နေရာကိုသွားရမှာပေါ့နော်အခုကျွန်တော်ဒီ screen ရဲ့ညာဘက်ကိုဖိပြီးလမ်းလျှောက်သွားမယ်Okay, here's the pipe. The restrictions never made sense to me. The stuff that got people addicted and caused everything to fall apart was full-scale virtual worlds. I didn't see how the old books and pictures he found out here could cause any harm. I still showed up at work every day. Everything was fine until I left the posters out and the landlord stopped by. I'd been bugging him to fix the heat for 6 months, and that had to be the day he finally showed up. There's water here. I can feel the tug of a current. This old subway tunnel seems to have a river running down it. There's some kind of boat here, too. Might as well use it, but I have no idea where I'd be going. Maybe they'll be like the Viking funerals I read about in the encyclopedia volume I found. It covered the letters U and V. Now I just need to push off from shore. အဲ့တော့အခုကကျွန်တော်တို့ကဒီသူသွားရင်နဲ့ဒီမြင့်နေရာကိုရောက်လာပေါ့နော်ရောက်လာပြီးတော့မှအခုလှေကိုတွေ့ပြီးတော့လှေကိုကျွန်တော်တို့ကအခုရေထဲကိုတွန်းထုတ်ပြီးတော့ဆက်သွားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီလှေကိုရေထဲကိုတွန်းဖို့ဆိုရင် screen ရဲ့ကိုယ့်ရဲ့အရှိဘက်ကိုပေါ့နော် screen ရဲ့အပေါ်ဘက်ကိုလက်တစ်ချောင်းနဲ့ဆွဲသွားမယ်ပေါ့နော် That's a start. Getting there. Almost. There we go. I can't really steer or paddle. Anyway, I'm exhausted. I'll just lie here and float down the tunnel. Drowning isn't the best way to go, but at least I'll be far enough away that there's no chance of getting taken back to the precinct. အခုဆိုရင်သူကဒီလှေကိုမလောတော့ဘဲနဲ့ဒီတိုင်းပဲလှေထဲမှာဒီတိုင်းပဲအိပ်ပြီးလိုက်သွားတာပေါ့နော်သူထွက်ပြေးလာတာဆိုတော့ဒါဘယ်ရောက်ဝေးရင်ပြီးရောဆိုပြီးတော့ပေါ့နော် I must have fallen asleep. How long was I out? I guess this is where my little boat ride ends. What is that noise? There must be someone down here. Apparently, it's not just us. What if there were other survivors outside our part of the city? It's coming through the air vents. I can hear a little more clearly. It reminds me of the first time I saw those movie posters. It was like an entire world unfolding in front of me. This is what they've taken away from us. This is what they thought would destroy us. It's coming from across this open room.
I'll have to walk in the direction of the sound to get to it. အဲ့တော့အခုဒီဟိုနောက်က music အတန်လေးကြားရလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူဒီလှိန်နဲ့ line နဲ့ဒီသူပြန်နိုးလာတဲ့ခါကျတော့ဒီ music အတန်လေးကြားရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျတော့တခြားသူ့လိုပဲထွက်ပြေးလွတ်မြောက်လာတဲ့တခြားတယောက်စီကတခြားတယောက်ရှိနေလားဒါမှမဟုတ်အဲ့လိုမျိုးသူစဉ်းစားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ game ကဒီမှာအခု music အတန်ကြားရတယ်ပေါ့နော်အခုဒီနေရာကိုအဲ့ဒီအတန်ကြားရတဲ့နေရာကိုသွားရမှာဆိုတော့အဲ့ဒီကိုရောက်ရင်အခန်းရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအခန်းထဲကိုဝင်လိုက်ရင်အဲမှာ NDA ရှိနေမလားဒါမှမဟုတ်အကုန်ကြီးရမလားဆိုတော့ကိုဘယ်သူမှမသိဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ तू ကတော့ဒီလမ်းကိုပဲရွေးချယ်ပြီးတော့မှအခုဒီအတန်ကြားတဲ့နေရာကိုပဲသူသွားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီအတန်ကြားတဲ့နေရာကိုသွားရမယ်ပေါ့နော်ခုဆိုရင်ပိုပြီးနီးလာပြီပေါ့နော် I think it's just beyond this door. I have no idea what kind of people are making this sound, music. It might be dangerous. It might be a trap. But I already know I'm going in there. I've been waiting my whole life for a moment like this. I don't care if it's my last. I just wish he was with me to hear this. Here we go. Okay game လေးကတော့ဒီနေရာမှာပဲဆုံးသက်သွားပါပြီအဲ့တော့ဒီ game ကအရင်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ဝတ္ထုတွေမှာဆုံးသက်တဲ့ပုံစံမျိုးပဲအဆုံးသက်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူအခန်းထဲကိုဝင်သွားပြီးရင်အထဲမှာဘာတွေဖြစ်မယ်ဆိုတာကိုဘယ်သူမှမသိဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ game ကဒီနေရာမှာပဲအဆုံးသက်ထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ဗီဒီယိုကတော့ဒီလောက်ပဲပေါ့နော်တခုခုအကြံပေးချင်တာရှိရင်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်တခုခုအဆင်ပြေတာရှိရင်ပဲဖြစ်ဖြစ် comment မှာရေးပေးခဲ့လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ဗီဒီယိုတော့ကျွန်တော်ဒီလောက်နဲ့ပဲအဆုံးသတ်လိုက်ပါမယ်နောက်ဗီဒီယိုတွေမှာပြန်တွေ့ပါအောင်မယ်ဗျ